Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ. Ɛnɔ, kɛ thok naath. Ti̱ti̱ banɛ kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ bɛ raan bɛ thok Nuɛr bɛ jɛ kulɛ ŋa̱c. Ban ruac kɛ kui̱ biɛli. Mi ciɛ jɛ kɛ nɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Kɛ bi kɛn kulɛ tekɛ ŋäc. Ɛnɔnɔ. Go̱r jɛ nɔ dee raan, ɛnɔ dee raan mɛ dee rɛ jɛ guɔ̱r, 'cause dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ jɛ luäk. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ biɛl, rieni kiɛ dee cɔal kɛ punctuation, kɛnɛ tin cɔl kɔn kɛn ɣöö, color kiɛ biɛl ti la biɛl ŋuanɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ jɛ jɛ kɛn mɛn. Okay, nyuakɛ jɛ ni di kɔ̱kiɛn, kɛ bɛ kulɛ gua, bi banɛ kulɛ ŋa̱c kɛɛl. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛn kɔn ti̱ti̱ ni kɛn nyiŋ thok nath kɔn in banɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Bi kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö luɔtdiɛn ɛ leŋu. Kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ti̱ti̱ni, ɛnɔ kɛ biɛl rieni, ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Ti̱ni cɔal kɛ biɛl, ti nɛn kɔn ti biɛl, biɛl gɔ̱rä, thuɔ̱k, nath, kiɛ biɛl rieni. Kɛn kɔn tin banɛ go̱rä banɛ ŋa̱c, kä jɛn, lesson ɛmɛni. Bi kɔn ci wee thi̱n kɛl kɛɛli kɛ duɔ̱p da̱a̱n dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ, 'cause, ri̱w ŋuani, yes, bɛc kɛ, mi kɛn raan kä rɔɔdɛ kɔn riali kä gua dɛr kɛ ŋa̱c di, la bɛc jɛ. So go̱r jɛ nɔ banɛ kɛ nyuak kɛɛl kɛ duɔ̱p da̱a̱n dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ mi nhiam in banɛ ruac thi̱n. Kä kɛn ti̱ti̱, ba la jɛn kɛn biɛl ti. Biɛl nhiam ɛn go̱rɛ banɛ nyuak kɛɛl. Nɛmɛni, mi dee dɛr guɔ cualɛ guk. Jɛn guk. Cualɛ period kɛ thok English, kiɛ full stop. Duundɛ kä thok Nuɛri, jɛn cualɛ di, cualɛ biɛl gukä. Biɛl gukä. Ɛn biɛl gukä, ala jɛn mi ca riet ca gɔ̱r. Ci riɛn tämɛ ti kɔn kä do̱p rieni. Mi ca do̱p rieni ca gɔ̱r, ɛn ba wä tuɔm. Mi ya tuɔm bɛ nyuth ɛn ɣöö ci riet cɛ tëëdɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Gua̱th mɛ ti kɔn kɛ cɛɛt, ɛn mi bä nyuak kɔn. Ɛn ɛmɛ, ɛn cual ciötdɛ cäŋ Kuɔth kä ta̱a̱ kɛ run ti 37. Gua̱th mɛ dee kɔn ɛmɛ nɛn, tëë mi ca gɛgɛ. Mi ca gɛgɛ mi tɔt ɛmɛ jɛn ɛŋu ɛ biɛl gukɛ ca tuɔm. Cualɛ di, cualɛ biɛl gukɛ. Mi ca riet ca cɔl, then bɛ wä guut kɛ ŋu, bɛ wä guut kɛ nɔmɔni. Ɛ wanɛ kä mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛni, cualɛ question mark. Question mark jɛn ɛ biɛl thiecä. Biɛl thieckä. Cɛ rɔ dɔ̱ŋ mi kɛp duɔ̱ɔ̱r, thiecä duɔ̱ɔ̱r, ɛnɔ, cualɛ biɛl thiecä. Biɛl thiecä jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛni, cualɛ biɛl thiecä. Mi thiecä duɔ̱ɔ̱r, ɛn mi thiecä mɔ, ɛnɔ, cualɛ di, cualɛ biɛl thiecä ɛn mɔnɛ. A ti kɔn kɛ cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn nyuak kɛɛl, a rɛy cɛɛt kɛn ɛmɛ, ti kɔn kɛ ti kɛ pɛn. Mi thiec ran ɣöö ti kɛ pɛn, di nɛn gua̱th ɛmɛ ti biɛl thiec thiec thi̱n. Di ran nyɔk thiec ɛn ɣöö cual ciötdu di. Cual ciötdu di. Ɛ thiec bä. Ji̱n cieŋni. Ji̱n cieŋni. Ɛ biɛl thiec ɛ bä nɔmɔni. Nɔmɔni cuali question mark, kä jɛn cuali biɛl thiecä kɛ thok naath. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci riet ci ɛ gɔ̱r lo̱ riet mi thieci kɛ jɛ. Bi gok kɛ ŋu, bi gok kɛ jɛn ɛmɔni. Bi cɔl di, bi cɔl di, thiec kiɛ question mark kɛ thok English. Ti kɔn kɛ biɛl dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Biɛl ɛmɛ jɛn cualɛ di, cualɛ exclamation mark kiɛ exclamation point. Exclamation mark jɛn, cärɛ kɛ mi cualɛ biɛl gɛcä, dee kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ biɛl gɛcä. Ɛ biɛl gɛcä mɛ lotdɛ mi cɛ ga̱a̱c kiɛ cɛ ŋɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r, cɛ tämɛ. A dee kɔn duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. A gua̱a̱th mi gɔaa mi tëëdi tekɛ ji̱ mɛ. A gua̱a̱th mi gɔaa mi tëëdi tekɛ ji̱ mɛ. Nɔmɔ ci ga̱a̱c kɛ ta̱a̱dan in ci nɛn kɛ jɛ kiɛ gɔɔyɛ jɛ, ci nɛn ɛ gɔaaɛ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ci ga̱a̱c kɛ jɛ, bi exclamation mark bi jɛ la̱thin. Mi nyuuth ɔ ji̱n ci tëë riŋ gua̱th ci ga̱a̱c. Ɛnɔnɔ. Cualɛ di, cualɛ biɛl gɛcä. Nɛmɛ bi raan bɛ jɛ kɛp kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Biɛl gɛcä cualɛ exclamation mark kiɛ exclamation point, and then bi ŋa̱c ɛn mɔ ŋu, biɛl gɛcä. Mi ca biɛl gɛcä, wä yio̱w. Ɛ la ci wee nɔnɔ. Lua̱kä rɔ. Ti diaal a tɔ̱ tha̱a̱n in dɔ̱ŋ, dee kɛn mɔ, dee kɛn use cualɛ di, cualɛ biɛl gɛcä. Ti ti gɔw kɛn kɛ ɣöö ji̱n mi gɔ̱r riet riet, gua̱thdan ɛ gɔ̱r riet riet thi̱n. Ɛnɔ, la ji̱ a luäkä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ diri kui̱c ɛn ɣöö riet ca cuɔ̱ŋ, kiɛ riet ca lar di. Ɛnɔnɔ, nɛmɛni, mi ci kɛn ɛn gɛ ti̱ti̱, cäŋ ci ruany ji̱n yɛr raan ɛ kuɛn ni puɔ̱nydɛ ɛn bok kɛ thok naath. Bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö ci riet ɛmɔ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ, kiɛ riet ɛmɛ, ɛnɔ, wëë nhiam mi nɛn. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ti ŋuani kɛ jɛ. So kui̱c ɛmɔni dee kɔn ɛmɛ, dee kɔn ɛ ŋa̱c, ɛnɔ kɛ luɔtdɛ. Wanɛ wee, ɛnɔ kɛ biɛl tin kɔ̱kiɛn kiɛ punctuation mark ni tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ, mi nɛn kɔn gua̱th jɛn cuali comma. Comma cärɛ mi ɛ gua̱t. Dee kɔn ɛ cɔl gua̱t, kulɛ la gua̱t piny, wa gua̱t pinydɛ. Comma kɛ thok English, kɛ thok Nuäär dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ cɔl gua̱t piny. Gua̱t piny gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱t kɛ ni jɛ, ca gua̱t ɛmɛ dhi nɛn ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ti kɔn kɛ cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ. Ci nɛ kɔk kɛ many tapni, ca moc kɛ ŋu gua̱a̱th, ca moc kɛ comma gua̱a̱th ɛmɛ. Ci nɛ kɔk kɛ many tapni. Ŋuaar, muthni, kiɛ banana ni, kɛnɛ mɛŋgani. Ɛnɔ. Many tapni, comma, ŋuaar, comma, muthni, comma, kɛnɛ mɛŋgani. Ɛn jɛn mi riɛn mi ca gɔ̱r mi ŋot wëë la kuɛn ŋuak, kuɛn ciön ŋuani. Ci mi lat jɛ many tap, belɛ, mɛŋga, banana, orange. Te diaal di bi ka moc kɛ gua̱t inɛnɛ, lo̱ nyoth jɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ wä nhiam, wi̱i̱ kɛ wä nhiam. Cualɛ i̱ di̱n ɛmɔ, cualɛ comma. Kiɛ kɛ thok Nuäär cualɛ gua̱t piny. Kɛ wa gua̱t piny, ca gua̱t nhial. Ti mi dee lɛl gua̱t nhial banɛ mɛ gua̱t jɛ piny. Cualɛ gua̱t ŋu, cualɛ gua̱t piny. Ɛnɔ kä jɛn nɛmɛni. Der ciɛn kɔ̱kiɛn der kɛ jek, ti dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk kɛ duɔ̱pdan der understand kɛ jɛ. Wanɛ, gua̱a̱th ɛmɛni, ti kɔn kɛ biɛl kɔ̱kiɛn ti bi kɔn kɛ nɛn. Biɛl ti kiɛ biɛl ɛmɛ bi kɔn nɛnɛ, bɛ la biɛl ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ. Biɛl ɛmɛ, dee kɔn cɔli, canɛ nɛn kɛɛl. Jɛn nɛmɛni, dee kɔn nɛn kɛ rɛw. Rɛw ti, ca kɛl ca tuɔm, ca kɛl ca gɔt, ala comma. Di nɛn gua̱th ɛmɔni. Nuŋä jɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Kɛl ca tuɔm, ala min cɔl kɔn ɛ guk nin, guk ri̱tkɛ. Ca tuɔm kä ca gɔt. Jɛn cualɛ semicolon. Ɛn ɛmɛ. Semicolon, a jɛn biɛl nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔnɔ. Mi lar jɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ ca cɛɛt ca ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, lar jɛn ɣöö nɛnɛ. Ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn di̱i̱t i̱ run. Ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn di̱i̱t i̱ run. Mi ci lar nɔmɔ bi moc kɛ semicolon. Bi nyɔk gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä kuën ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn di̱i̱t i̱ run. Bi moc kɛ jɛn semicolon ɛmɔ. Bi riet dɔ̱diɛn bi kulɛ nyɔk ɛ kuën, bi kulɛ kuën, bi riet dɔ̱diɛn bi kulɛ nyɔk mi kuany jɛ, bi kulɛ ar ɣöö di. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä kuën ɛlɔ̱ŋ. Ba yo̱o̱ gäk kɛ jɛn cualɛ riet kɛp cuɔ̱ŋ, kiɛ mɛn kɛp riet cuɔ̱ŋ kiɛ guk. Ba kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Di nɛn gua̱th ɛmɛ ti guk ti thi̱n gua̱th ɛmɛ kɛ ending point here. Jɛn cualɛ ti cualɛ semicolon. Semicolon, mi ca tuɔm kɛn mi ca gɔt, mi ce̱tkɛ example ca ŋun gua̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn di̱i̱t i̱ run, ɛn a ca moc semicolon, ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä kuën ɛlɔ̱ŋ. Kɛn biɛl ti mi ci kɛ practice dee kɛn i̱ jakä gɔaa. Wanɛ kɛ biɛl dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi dee rɔɔd nyɔk mi kɛp rɔɔdu kä thi̱n. Nɛmɛ, biɛl ɛmɛ ala mi nɛn kɔn ɛmɛ. Ɛn gua̱t kä rɛw, wëë piny kɛnɛ gua̱t dɔ̱diɛn kui̱c ala wä cam kɛn cuɛ cak muc kɛ gua̱tni. Nɛmɛni kɛ thok ti kɔn thi̱nɛ cualɛ quotation kɛ thok English. Cualɛ quotation. Quotation, jɛn kɛ gua̱t, kɛ gua̱t rɛw. Okay? Cualɛ, la cual kɛ double quotation. Ala kɛ quotation da̱ŋ rɛw. Ɛn quotation ɛmɛ, jɛn la ja lath kɛ lät. Ɛnɔ, mi ɛ rat dɔ̱diɛn la riet ɔ ci riet ci kulɛ ben lar. Cia lar riet dun ɔ ci bi go̱r ɔ bi nyɔk mi loc jɛ nyɔk. Cualɛ din ɛmɔ, cualɛ i̱ double quotation. Double quotation gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn moc kɛ example ikɛ kiɛ cɛn ikɛ ti dee kɔn kɛ ŋa̱c. Riet jiɛk ci nɛn ɛn tɛ riet jiɛk gua̱a̱th ca moc kɛ sim, sorry, ca moc kɛ quotation mark. Quotation mark la quotation mark gua̱a̱th ɛmɛ ca jiɛk gɔ̱r ca moc quotation mark. Ɛ thok Nuɛri riet mɛ ca moc quotation mark jɛn ɛ thok Nuɛri kualɛ go̱r jɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛn bi thi̱n ca wä jɛn ɛ thok Nuɛri jɛn luɔt ɛn ɣöö cäŋ ci lar jɛn ɣöö ca wenɛ. Ɛnɔnɔ ɛ na wä yiër. Ɛ ram mi ci lar mi ci gɔ̱r ci ji̱ lar lar rar adiɛn kulɛ bi nyɔk ni jɛ kɛ mi lar jɛ nyɔk. So kui̱c ɛmɔ ba moc kɛ ŋu, ba moc kɛ ti ti kɔn kɛ nɛn thi̱n. Kui̱c ɛmɛ kɛnɛ kui̱c ɛmɛ ba cɔl di̱n ɔ ba cɔl double quotation. Kiɛ gua̱n rɛw nhial. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ gua̱th mɛ ca jɛ lar ɛ cuɔl i̱ banɛ te kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ca jɛ lar ɛ cuɔl i̱ banɛ te kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn ɛn te gua̱th ni mɛ ca gɛ gua̱th ɛmɛni. Ca lip gua̱th ɛmɛ ca nyɔk bi ga̱a̱k gua̱th ɛmɛ. Mi nyoth ɛ jɛn ca moc kɛ mi cɔal double quotation kä thok naath. Nɔmɔ go̱o̱ri dee raan dee rɔɔdɛ kɛ bɛ kä thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Wanɛ kɛnɛ mɛni mi dɔ̱diɛn ɛmɛni. Ti kɔn kɛ ti̱ti̱ni. Ti̱ti̱ cɔal kɛ single quotation. Single quotation kɛn kɛ gua̱t kɛl kiɛ gua̱t kä kɛl. Kual single quotation ɛ jɛn ɛn kɔn mi gua̱th ɛmɛ single quotation mark. Di ɛn ɛn gua̱th ni gua̱th ca gɔ̱r kɛ jɔk mɛni. Ca kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn cɔal ɛ single quote ɛnɔ kiɛ gua̱t kɛl kɛ thok naath. A dɔ̱ŋ dee kɔn gɔ̱r nɔnɔ. Gua̱th ɛmɛ single quotation ca example ca ŋun ca wee riet. Gua̱th ɛmɛ ca turuk bä gɔ̱r. Diɛn ɛn nhial gua̱th ɛmɛ ca gɔt kä ca gɔt kui̱c ɛmɛni kä kɛl. Riet turuk beekä Turkey mi luni wec Turkey. Ɛnɔnɔ riet Turkey ca lath nhial ca moc kɛ single quote ca wä jɛn kuɔl ɛ beni beekä Turkey mi luni wec Turkey. A jɛn guiɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca mention ɛnɔnɔ lat luɔt ni gua̱a̱thdan ɛ ben mɔ bee thi̱n ba kulɛ ka̱m raar kä ruaadɛ ɛn ɣöö mi ruac na kui̱dɛ jɛ nɛnɛ ɛ riet ɛmɛ nɛnɛ. So cɔali single quote kiɛ gua̱t kɛl. Ɛn ɛmɛ derɛ wee kä kɔn. Canɛ wee piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ biɛl dɔ̱diɛn. Ɛn biɛl ɛmɛ bɛ la jɛn biɛl nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni ɛnɔ. Biɛl ɛmɛ bä kulɛ ben piny a nuŋä jɛ yɛ kɛl banɛ kulɛ wee piny gua̱a̱th ɛmɔ. Biɛl ɛmɛ bɛ la biɛl ɛmɛni. Biɛl ɛmɛni ɛmɛ la lɛl kɛ jɔk jɔk nɛnɛ cɛ mi dɔ̱ŋ ci kɔn nɛn ben lɛl nam mi di̱i̱t. Kɔ bia kulɛ nɛn. Biɛl ɛmɛ. Biɛl ɛmɛ. Okay. Biɛl ɛmɛ ni gua̱a̱th ɛmɛ. Good. Biɛl ɛmɛ mi nɛn kɔn mi cɛ mi dee kɔn cɔl cɛ cɔal apostrophe. Apostrophe ɛmɛ jɛn tëëkɛ duundɛ go̱lä. Cɔali apostrophe kiɛ apostrophe. Apostrophe kɛ thok English ɛnɔnɔ. Cɔali apostrophe bɔni di ɛn ɛn gua̱th ɛmɛ jɛn ɛmɛn alo la kɛɛk ni jɛ kä kɛɛl inɛ nhial ba kɛɛk kä kɛɛl alo ba kɛɛk cam ca kɛɛk cuec kɛɛk kä jɛ cam cum nɛn jɛn ɛmɛ gua̱th ca kɛɛk cam tämɛ. Cɔali di cɔali apostrophe. Apostrophe jɛn ca muc kɛ cɛɛn gua̱th ɛmɛ. Cɛɛt ɛ nhiam cä nyaaw apostrophe ëë ci bath jek. Cä nyaaw bi moc ka apostrophe ëë ci bath jek nyuuth mi ci wä. Cɛ wä duundɛ bi kul bi mention. Cä nyaaw ëë ci bath cɛ jek, cä nyaaw apostrophe ëë ci bath jek. Dee wen ɛ bä cä luɔt ëë ci bath jek dee riɛl gua̱a̱th nhial gua̱a̱th ɛn mi ci wä kulɛ bi nyɔk ni jɛ lan nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ la moc kɛ ŋu, la moc kɛ jɛn mi cɔal kɛ mɛ ɛ apostrophe gua̱a̱th ɛmɔ. Bi example kɛ bi wä jek kɛ bi research ɛn guici bi lɛ wä lat. Mɛ rɛ diɛn mɛ gua̱a̱th mɛ bɛ lan ɛmɛ ti kɔn kɛ bracket ni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ti kɛn kɛ ciöt go̱o̱l, kɛn bracket ti̱ti̱ni kiɛ bracket. Kɛn kɛ ti la ŋuan la ka lath kɛ rɛydiɛn dee kɔn cɛ ti ka̱n ca ram mi cuali Nyɛ Luaak in the bracket Gatluak ca moc kɛ muc. Ɛnɔ Nyɛ Luaak ɛmɛ dɔ̱ŋ cualɛ Gatluak ca ram mi cuali Nyɛ Luaak kiɛ Gatluak ala cir mi just ruacɛ kɛ jɛn mɛn nhiam gua̱th mɔni. Dɔ̱ŋ nyuakɛ cuali Gatluak ɛ Nyɛ Luaak di dɔ̱ŋ cualɛ Gatluak. Then ca jɛ lath rɛy bracket ɛ lo̱l luɔt ni ɣöö cɛɛtdɛ kɛnɛ riet ɛmɛni Nyɛ Luaak kɛnɛ Gatluak luɔt ni ɣöö cɛɛtkɛ ca ram mi ca lil ŋu ca muc kɛ muc. Ɛ ba la̱t rɛy bracket kä. Cäŋ ci lɛl i̱ short form ɛ dɔ̱ŋ ci ciöt i̱ gɔ̱r mi cɛ gɔ̱r cäŋ Kuɔth kä cɛ gɔ̱r CN rɛy jɛ mi kiɛ CK. Then dee lot ni ɣöö CK kɛnɛ cäŋ Kuɔth lot ni mi kɛl ɛmɔ. So nɛmɛ dɔ̱ŋ dee la jɛn cɛ dee thop inɔnɔ. Märɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ nyɔk mi ŋi̱i̱c kɔnɛ. Dee la nɛmɛ cuali slash, but cɛ kula mi cɛ gɔrɔ. Nɛmɛni. Nɛmɛ cuali di, cuali front slash. Front slash ɛnɔnɔ ɛ mi gaak duɔ̱ɔ̱r. Ca kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ. Example, Nyaluak kiɛ Gatluak ba jɛ moc kɛ muc. Duno gua̱a̱th ɛmɛ ko̱n ɛmɛ ɛ mi kä kɔn Nuɛr cɔl kɔn ɛ mi gaak duɔ̱ɔ̱r. Mi gaak duɔ̱ɔ̱r tämɛ cuali cɛ. Ɛnɔ can a gɔ̱a̱r jɛ gua̱a̱th kɛ bi kɔn kulɛ understand a gɔaa, kɔn kulɛ ŋa̱c a gɔaa mi daan lɛ rɔɔdɛ. Nyaluak kiɛ Gatluak ɛnɔ canɛ gɔ̱r nɛ ca a cuɔth jɛn mɛnɛ. Ala ca mɛ mi gaak duɔ̱ɔ̱r, ko mi gaak duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam, banɛ jɛ moc kɛ nɛm. Okay. Ca bi moc kɛ muc. Ɛnɔ ɛn mi, sorry. Ɛn mi gaak duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ca bi moc kɛ muc. Ɛnɔnɔ ɛn mi gaak duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ cualɛ di use kɛ mɛ cɔal kɛ front slash ni kɛ wee nhiam. Kiɛ sometime dee la kiɛ bäni mi gɔ̱ri kiɛ. Ce̱tkɛ Nyaluak kä ci kɔn ɛmɛ, ci kɔn wä can ɛmɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ dee luni kiɛ. Ɛnɔ kä thokdan derɛ kiɛ derɛ yɛ lot bä kiɛ mi kɛ riet da̱ŋ rot kä ci nɔmɔ ci la derɛ luni kiɛ. Tha̱a̱ŋ guäth dee luni ca gak. Mi gɔ̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ di lar ɛ cɛn. Ɛnɔ cɛn bi wɛ lam nyunh ɣöö nɛmɛ ce̱tkɛ kɛ negative ɛn nɛmɛ ni point mi nɛn kɔn mi gua̱th mɛ kä thok naath. So bi go̱r ɔ bi example bi go̱r ɔ mɛth ku bɛ kulɛ cop lɔcdu ɛ ro̱ŋ. Canɛ ku wee kä tin cɔl kɔn kɛn ɣöö biɛl. Canɛ ben kä biɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ biɛl. Ɛnɔ canɛ thuɔ̱k ɛmɛ nhiam. Ti tini kɛ biɛl thuɔ̱k naath. Dee kɔn calɛ nɔ kɛ kalari. Kulɛ la cut kalari kɛ thok English kɛnɛ thok Nuɛri. Ɛnɔnɔ gua̱a̱th ɛmɛni ala colors, can lar colors name ce̱tkɛn kɛ ciöt biɛl, ciöt biɛli, colors kɛ biɛl, color cɛk ɛ biɛl. Ɛ biɛl kɛnɛ biɛl ti kɛn kɛ dɛɛk, biɛl kɛ ti ŋuan, biɛl ɛ kɛl. Ɛnɔnɔ wanɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn biɛl ɛ ti nɛn kɔn kɛ ti ni ti kɛn kɛ dɛɛk. Tha̱a̱ŋ gua̱n la kɛ naath ɛ gɛy, ɛnɔ. Canɛ kɛ min kɛp kɛl kɛɛli kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛ nhiam ɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ green. Green kä thok naath cuali mi tɔc. Nɛm biɛl ɛmɛ ɛ mi tɔc, biɛl ɛmɛ. Cuali di, cuali mi tɔc. Mi tɔc cuali green kɛ thok English. Mi ci nɛn ɛ biɛl ɛmɛ la biɛl juaacni, cuali di, cuali mi tɔc. Mi kɔn bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ yellow. Yellow lot ni ŋu? Ɛ mi yan. Mi yan kiɛ yan. Di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi yan. Cuali di, cuali yellow. Mi bi kɔn kä brown, nɛmɛ ɛ brown. Brown gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ mi li̱t. Brown ɛ mi li̱t. Canɛ cɛ cop nhial ɛmɛth. Nɛmɛ cuali brown, lot ni mi li̱t. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛ ce̱tkɛ chocolate. Ɛ mi li̱t. Dee kɔn nɛn ɛ li̱t. Gaa cual kɛ li̱t kɛ thok naath. Duno nɛmɛ ɛ mi li̱t. Nɛmɛ ɛ blue, this one. Blue ɛ mi yel kiɛ yel kɛ thok naath. Blue mi yel. Ciɛ yel yaw, duno yel jɛn. Ɛnɔ, ciɛ ta̱a̱ nɛn kɔn ɛ jɛ mɛ mi yel. Cuali di, cuali blue. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ wä jek. Okay. Mi rɔ diɛn ɛmɛ bi kɔn nɛnɛni. Ɛnɔ, dee la nɛmɛ. Nɛmɛni ɛ red. Red mi dɛɛr. Biɛl ɛmɛ biɛl mi dɛɛr. Ɛnɔ. Kä thok naath la cɔal kɛ dɛɛr, ba cɔl i̱ mi lual, ba cɔl i̱ mi dol, ba cɔl i̱ mi tith. Ciöt tɔ̱ kɛ ciöt thok naath kɛn diaal. Mi dɛɛr ɛmɛ, dee cɔl i̱ mi lual, dee cɔl i̱ mi dol, dee cɔl i̱ mi tith. Kä thok English ɛ red. Ɛnɔ bi kɛp kɛ rɔɔd kɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ white. White jɛn ɛ mi bo̱r. Gua̱a̱th ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ mi bo̱r. Ɛnɔ, ko mi bo̱r, cualɛ di, cualɛ white. Mi bo̱r cɔl kɛn bo̱r, kiɛ mi bɔy. Mi bɔy bɔy. Dee kɔn cɔl mi bɔy. Cualɛ di, cualɛ white, kiɛ mi bo̱r. Nɛmɛ ti kɔn kɛ black. Black lotdɛ ni mi car. Black ɛ mi car, kiɛ dee kɔn cɔl ni car. Kiɛ mi col col. Ɛnɔnɔ, cualɛ di, cualɛ black kɛ thok English. Dee kɔn mɔ, dee kɔn kɛp nɔnɔ. Ti kɔn kɛ ri kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti bi kɔn kɛ nɛn. Canɛ jɛ kɛp ni kä jɛn black ɛ nyɔk kiɛ canɛ ben piny gua̱th mi canɛ jɛ kɛp kä gray. Biɛlɛ ti ci nɛmɛ, nɛmɛ ni cuali gray. Gray lut ni mi lɔw. Mi lɔw. Kiɛ dee kɔn cɔl di lɔw. Mi lɔw kiɛ lɔw. Cik wi̱i̱ raan mi cɛ low la jɛn ɛ gray. Ɛ mi lɔw ɛ wi̱c raan mi ci raan cɛ dɔŋ bi wi̱i̱du bɛ tëëdi bɛ tekɛ mi̱em ti gray ni, gray hair, kiɛ mi̱em ti ci lɔw kiɛ mi̱em mi lɔw. Nɔmɔ cuali ŋu, cuali lɔw kiɛ mi lɔw. Mi rɔ diɛn ɛmɛ color ɛmɛ jɛn cuali purple. Nɛmɛni ɛ purple, ɛ mi yiel yaw nɛmɛ dee kɔn jikɛ ni ɛ mi yiel yaw. Tɔn bɛ inɔŋ mi yiel yaw. Cuali yiel yaw kɛ thok naath. Ti kɔn kɛ pink. Pink ɛmɛ ɛ mi dɛɛr, ɛ mi yaw. Di kɔn cɔl ni rodi dɛɛr yaw. Dɛɛr yaw ala jɛn la cɛ kɛ mi dɛɛr. Dundo jɛn ca biɛlɛ ca nyɔk kɛ mi lɛl kɛ jɛ la mi duey duey. Lo cɛ jɔɔc ɛlɔŋ. Ɛnɔnɔ cual di, cuali mi dɛɛr, cual dɛɛr yaw kiɛ mi dɛɛr mi yaw. Dɛɛr yaw ɛn mɛnɛ jɛn cuali pink ɔni. Banɛ wee pink gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn dee kɔn ɛ ŋa̱c. Bi kɔn ɛ kɛp kä orange, kä orange jaak gua̱a̱th ɛmɔ. Orange gua̱a̱th ɛmɛ canɛ kɛp kä orange. Orange jɛn ɛ mi yan yaw. Ɛ mi yan yaw ci yan ɛlɔ̱ŋ. Duno ɛ mi yaw. Mi yan yaw cuali yan yaw inɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ biɛl mi deri ŋa̱c ɛn ɣöö mi ciɛ nɛn ce̱tkɛ orange ciɛ nɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ yan yaw kiɛ mi yan yaw inɔnɔ. Alo ciɛ yan ɛlɔ̱ŋ, duno jɛn ɛ yan mi te dɛɛr ɛmɔ kiɛ ca biɛl ɛ ca jɛ nyɔk kɛ mi juɔth kɛ jɛ piny kɛ ta̱a̱dan dee jɛ juɔth piny kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ti kiɛ ti ci kɔn kɛ guic tini kɛ biɛl tin kɔn dee raan dee rɔɔdɛ ka̱p duɔ̱ɔ̱r kɛ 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 ji̱n mi go̱o̱r jɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c. Go̱o̱r jɛ ti ti bi kɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bi kɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Guayɛ, banɛ nyɔk jek ɛnɔ kä ŋi̱dädiɛn kɛ ta̱a̱dan dee kɔn thok naath dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Ti mi go̱o̱r gua̱a̱th min wä bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Thok naath wä bi raan ɛ ŋa̱c go̱o̱r practice. You have to practice. Go̱o̱r jɛn wä bi rɔ dua̱th thɛm mi kä ruaadu, you know, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ŋa̱c kɛ jɛ. Go̱o̱r nɔ ji̱n ɛnɔ bi Nuer Language School channel bi jɛ guɔ̱r, bi jɛ subscribe kɛ wä bi ŋi̱i̱ni ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä yɛ gua̱thdan pay kä la̱r i̱c. Lanɛ ber i̱c kɛ gua̱thdan bä bi ŋi̱i̱c kɛ jɛ, kä mi ci jek deri jɛ cua guur bäni. Lan ka lɛth kä Facebook, kɛ wä ba kul guɔ̱r gua̱th bä tin kɔn tin dee ŋi̱i̱c dee thop kɛ bɛ kul bi thop gua̱th mɛ. Ɛn ban nyɔk jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, ɛn bye bye.